Mae gan Ryan Williams. Williams at Gossett. Gossett tair gol y tymor hwn yn barod. Mewn I drad Mike Hayes yn y cwrt Cosby. Cyfle arall I Hayes. Mae'n mynd i'r llawr ac yna Darren Thomas ac Erdyd Nerthol yn cael ei harbed gan Lee Idzi. Darren Thomas, taran o ergyd ar ei drod dde, ac Idzi yn gwneud un dda I gael ei fraich yn y ffordd. Hayes eto cyfle I groesi ac yna ar y foli! Mae Kai Jones yn taro'r target, ond Idzi yn syrthio ar y bel unwaith eto. Croesiad da o'r dde gan Mike Hayes, a Kai Jones ar y foli yn ei tharo i'n isiel. Idzi'n arbed yn dda. Thomas yn troi. Dim trosedd arno fe. Yn parhau I fynd Darren Thomas ar draws y ca. Ac yn arbas drwyddo I Hayes! Hayes ac mae'n gyfle gwych a mae'n arbediad da arall gan Idzi. Mae gan Thomas. Mae yn ei gosod I at Gossett! Ac ergyd Gossett heibio'r nod. Ond efallai cyfle gore. Y 10 munud agoriadol yma yn syrthio I Mike Hayes. Ond Hayes I ergyd yn isiel ac Idzi'n arbed yn dda. Hwlffordd yn edrych I dorri'n gyfle, mae 4 yn erbyn 3, 5 yn erbyn 3, bellach at Fawcett. Fawcett yn erbyn Noah Edwards, Fawcett tu fewn yr ergyd! Yn cael ei harbed rhwng Orzinski a'r postyn. Ond dyna chi ffordd I wrth ymosod. Jack Wilson yn ennill tîl dros hanner ffordd, parhau I fynd ond yn rhedeg mewn I Noah Edwards a chyfle fan hyn I Caernarfon. Edwards, parhau I fynd, mewn y cwlt Cosby, a mae mewn! A Noah Edwards sy'n rhoi Caernarfon yn heiddiannol ar y blaen. Cyfle ar ôl cyfle i'r cofis yn yr hanner awr cynta yma. A Noah Edwards sy'n rhwydo I gol gynta o'r tymor. Gossett sy'n ail gylchu. Thomas mewn at Griff John ymyl y cwrt Cosby. Mae'n ôl gan Thomas, trad cyflym, ergyd isiel yn cael ei harbed ac yna Kai Jones. Ar ail arbediad gan Lee Idzi. Ond Darren Thomas ar ergyd isiel cynta yn denu'r arbediad ac yna Kai Jones ergyd trwy'r chwith. Eto Idzi yn y fan ar lle. Chwaraewyr yn rhoi pwysau ar Lee Idzi. Y peniad lawr, mae'n rhydd yn y cwrt bach, mae'n smonach llwyr Griff John! Ond iddi mewn. O mae mewn nawr a Kai Jones sydd yn ei hawlio hi. Oedd hi ar y bar yn wreiddiol, oedd Caernarfon yn hawlio gol ac yna Kai Jones yn ymateb yn gyflymach na neb. A fe sy'n dyblu mantais Caernarfon. Lle fan hyn gan Mason Jones Thomas. Yna 5 yn yr amddiffyn I Caernarfon, 3 yn yr ymosod I Hwlffordd. Jones Thomas, bel y gwyro, mae mewn a mae Hwlffordd nôl yn y gêm. Rhediad da, rhediad cyflym cryf mewn i'r cwrt Cosby. Ac ergyd trod dde yn gwyro heibio I Orzinski. Mae gan Jack Wilson, mae'n gosod y bel at Richards. Richards yn uchel i'r awyr, mae hwn yn brawf I Orzinski. Nôl i'r canol, oedd y lawio fanna. Mason Jones Thomas oedd ar ergyd. Na, medde Mr Kenny. Gloedd o lawio gan gefnogwyr Hwlffordd. Ond yn ôl Mr Ryan Kenny, ddim yn taro braich. Hyw gêm wych i'r neutral. Sut oedd hi ymyl y ca? Yn anodd. O ti dweud, da ni dechrau gêm y wych, a falle da ni fod 1 o 2 fyny. Ond wedyn yn diwedd ni yn just yn hanging on fel maen nhw'n dweud ynddo fo. Ond dwi'n meddwl ni y tîm gorau dros, ond os bys wedi bod rhyw 5-4 neu 5-3, bys neb di gwynedd dwi'n meddwl. Most probably first half we didn't do enough really, in all honesty, in the context of the game. I thought the last 20 minutes, it was all us. But again, on another day, maybe had we had a little bit of lady luck and things had fallen for us, then things could have been different. But just disappointed the way we conceded the goals and the manner they happened. The league's so tight, from second from bottom all the way up to, I think it's 4th, is it, or 5th? There's only 3 points or something in it. So to come here and get 3 points is massive. I think it puts us in the top 6 again. And like I say, it's about keeping everybody honest.
You know, my job's there to organise. You know, I haven't got the legs any. Well, I never had legs anyway, but my legs to keep everybody organised. You know, keep doing their jobs and keep everybody honest. You know, and we did that. And I thought from the front players all the way to Cubes at the back, everyone was excellent today. A oedd e'n 3 phwynt allweddol wrth i chi anelu am y 6 ucha. Yndi, mae mor dyn rwan, ti'n ennill, sy'n neb yn gwybod beth sy'n mynd i digwydd, mae Aber ar rediad rwan, beth fel yna, maen nhw'n dod ati, mae hein 2 pwynt tu ôl, does na ddim byd yn y fa, os y neb yn mynd i predidio beth sy'n mynd i digwydd yn y cyfnod yma rwan efo pawb, ond ie, mae 3 pwynt pwysig yn ni, ond jyst i edrych yn ôl o gêm nesaf rwan, symud ymlaen. Are you now in a relegation battle? Yeah, I think so. In all honesty, you know, if you look at the tables, it suggests that. But we've got some massive games coming up. And again, you know, we get 2 wins on the bounce. You're looking at the top 6. So, but yeah, you know, the answer to your question is yes. You know, I think anybody who understands football can see that. But it's about us now, you know, gathering together, get players back. We recruit in January, and we grow from there.